Croeso mawr I panel Merched yn Gwneud Miwsig ar gyfer yr Eisteddfod AmGen gyda fi, Elan Evans, a fe'n fraint gen I ddweud bod Hannah Lily a Elan Edwards, neu Thalo, yma gyda ni heddiw. Helo! Yr ddwy ohonoch chi. Chi'n iawn? Ti'n okay, Hannah? Ie, fi'n iawn, diolch. Hoffod yn gyd. Da iawn. Elin, sy'n rwy ti? Sy'n ma pethau? Yeah, dwi'n gred, dwi'n really joio y tywydd amazing yr haf, a just fel gweld pethau yn dod yn ôl, a dwi'n methu disgwyl I sgwrsio efo merched amazing fel chi. Ah, yay, good answer. Ie, mae'r tywydd yma wedi bod yn lyflu yn dweud, mae'n ei gymaint o wahaniaeth ac yma yn teimlo. Barbecues, yeah. Lush. Ond ni ddim yma I sôn am y tywydd. Mae yna bethau mwy pwysig I sôn am. Ni yma I wneud panel merched yn ei miwsig achos mae yna rhaglen arbennig iawn yn dod I screens, teledus, pawb, wythnos Steddfod, sef y nos Wener, a mae'r ddwy ohonoch chi yn rhan o'r rhaglen anhygoel yma, sef maes bi merched yn gwneud miwsig. A fi'n really edrych mlaen I ni gyd weld y rhaglen yma, achos oedd yn lot o sport I ffilmio yn dod o Elin. Oedd yn gymaint o hwyl, oedd fel, sy'n ni wedi gallu just hangio allan yn y lleoliad I un, fel, oedd yn really hollol bonkers be oedd yn fel, o'n I methu coelio'r peth pan si cyrraedd fewn. Oedd yn really cyffroes. Dwi erioed wedi perfformio mewn rhywle tebyg o blaen. Yeah, so gathon ni lot o hwyl, just fel visually, fel wow, yeah, really cool, lot o hwyl. Nawn ni sôn mwy amdano'r lleoliad arbennig, nathon ni ffilmio y rhaglen dyledu mewn bach, ond I ddechrau gyda fi eisiau rhoi bach o gefndir o'r ddwy ohonoch chi I bawb sy'n gwylio adre. Felly nawn ni ddechrau gyda ti, Hannah. Be yw dy gefndir di yn cerddoriaeth? Sut nath y siwrne bonkers ac anhygoel yma gychwyn I ti? Achos ti wedi bod yn creu cerddoriaeth ers blynydde nawr, do? Ie, wel, Steddfod yn tyfu fyny, o'n I trwy'r amser yn cystadlu cerdant, 19, a ni wedi tyfu lan yn dysgu'r fflwt yn glasurol a'r piano. Felly, fi wedi tyfu lan o amgylch perfformo, ni jyst wedi cwmpa mewn cariad gyda fe, wedyn pan ni wedi cyrraedd biti 12 mlynedd oed, dwi'n fel, ti'n be nawr, dwi'n mewn sgwennu cneu fi hun, felly ni wedi dysgu fi hun gitar yn wael iawn, ond ni wedi dechrau sgwennu cneuon, a es I o fna wedyn, nes I dechrau cynhyrchu cneuon fi hunan, ond ie, fi'n teimlo bod fi'n eitha ffodus bod fi wedi cael y cefndir yna yng Nghymru, yn wahanol nawr bod fi'n Llundain a bod fi'n mynd I coleg, fi'n sylweddoli pa mor gret yw bod yn I pethau fel Steddfod, ble fi yn gallu just tyfu lan, perfformo, bod yn rhan o pethau creadigol. So yeah. Ydy'r dechreuad yna sort of yr un peth gyda ti, Elin, yw yn wahanol o gwbl? So dwi'n teimlo'n really lwcus bod dwi'n dod o deulu cerddorol, ac oedd yn rhieni yn rhedeg cwmni cyhoeddi cerddoriaeth o'r enw Curiad, a dden nhw'n wneud lot o cerddoriaeth ar gyfer cerddoriaeth corawl. So, really gwahanol be dwi'n wneud, rwan. You know, fel brennu yn y ser, that kind of stuff. June! Yeah, yn union. So, dyna'r cefndir fi. Ond o'n i'n cysau canu, o'n i'n pallu canu. Really? Yeah, o'n i'n methu diodd efo, o'n i'n fel, stop. So o'n i wrth modd o chwarae offer yna oedd fel thing fi, o'n I wrth modd yn trial dysgu gymaint o'n i'n gallu, a o'n I just I dysgu mewn cariad efo cerddoriaeth clasurol, a wedyn dim ond nes I just gael fel obsession bach efo singer-songwriters pam o'n I yn fy arddegau, a penderfynu dwi'n mynd I drial fel dwi'n licio sgwennu caneuon a chwarae nhw'r gitar, a dwi'n mynd I trial canu nhw, ond sy'n neb yn cael clywed fi'n canu. A wedyn, eventually, mae hynna wedi gorfod newid. Wel, achos, mae'n un peth recordio pan ti yn dy di neu'n dy stafell wely di, a ti'n cadw yn breifat ydy hunan, a lle ddechmygu bod rhannu hwnna wedyn gyda'r byd, just yn rhywbeth, yn broses hollol wahanol, as in, Hannah, ti di mynd trwy rhywbeth, ti di mynd trwy fath o siwrne really ddiddorol yn gerddorol, yn do, sort of newid
design di yn ddiweddar. Sut o ti'n teimlo cyn rhannu stwff newydd ti ar byd? Sut fath o dimlad yw hwnna? Wel, mewn ffordd, mae di ddim benni weired, achos o'n i'n arfer pan o'n i'n iau rannu be o'n i'n sgwennu, a bod fi'n cydweithio gyda lot o pobl gwahanol. Felly, dros y cyfnod clo pan o'n i wedi penderfynu newid y sain, oedd hwnna wedi dod o, sa'i chi'n mynd i gweithio gyda neb arall, sa'i chi'n neud gigiau, sa'i chi'n rhyddhau cerddoriaeth, beth yw'r cerddoriaeth fi mo'n creu, beth yw'r cerddoriaeth fi mo'n sgwennu. Felly, wedi caniatau fi, mynd mewn i byd bach fy hun, a just sgwennu mwynhau sgwennu fel o'n i pan o'n i'n iau, a nawr bod fi yn mynd i ryddhau cerddoriaeth eto, mae fel, gosh, yn eitha ofnus amdano fe, gymaru gyda pan o'n i'n iau, ni jyst yn becso, ond fi'n teimlo na beth sy'n dod o sgwennu yn mod personol amdano pethau, achos wedyn mewn ffordd yn anoddach ryddhau ond Allai ddechmygu bod sgwennu am rhywbeth mor bersonol i ti, bod y cam yna wedyn i roi allan y byd mor daunting a gallu bod yn eitha scary. Elen, wyt ti'n teimlo'r un peth pan wyt ti'n sgwennu o gwbl, neu wyt ti jyst na fel, mas o fe, mas i'r byd erbyn hyn? Dwi'n eitha ofnus fel, dwi wasad fel, beth mae pobl ddim yn hoffi fo, neu fel, beth maen nhw wedyn yn... Dwi'n gwybod, mae'r rhan eitha mawr ohono fi yn fel really poeni be mae pobl eraill yn meddwl, a dwi really angen fel cael gwared o hwnna, a fel just wneud beth sydd yn siwtio fi a be bynnag, So angen cael chydig bach o hynna'n hyder, ond mae o yn rhywbeth really personol i fel rhoi dy galon allan yna, a ti'n gorau fel hybu fo gymaint, ti'n fel gorau gofyn i pobl gwrando arno fo, a wedyn dwi'n wastad yn gobeithio, dwi'n gobeithio bod neb yn gofyn be mae'r can yma'n feddwl, a fel, mae fel cael cyfrinach, a ti'n wedyn yn promotio fo. So, mae o chydig bach yn silly. Pam ydyn ni'n neud hyn, Hannah? Sa'n gwybod. Fi'n lyfo'r line yna mae fel cael cyfrinach a wedyn promotio fe. Mae hwnna'n great tagline ar gyfer y sgwrs yma. Oh my gosh, fi'r gael di meddwl amdano sgwennu caneuon fel hwnna. Mae hwnna'n ddisgrifiad amazing o bethau. Lle wyt ti'n dwy'n yr awen yma te? Sut mae'r awen yn dod i ti i greu'r caneuon amazing yma ti'n sgwennu? Wel, i fod yn onest efo chdi, dwi ddim wedi cael llawer o awen bron o gwbl ers cyn y cyfnod clo. So mae hynna'n dangos iddo fi lle dwi'n cael awen, lle mae'r holl bethau sydd ddim wedi bod ar gael dwi heb di gallu cymryd ohonyn nhw. A dwi'n meddwl, un o'r pethau mwyaf ydy gigs. So dwi'n cael ysbrydoliaeth masif o fynd i weld gigs pobl eraill. Bydde fi fel, dwi'n teimlo mor amazing yn gweld nhw'n neud hyn. Dwi eisiau mynd adra a fel gwneud dechrau sgwennu. A ella bydde fel yn swnio'n hollol wahanol i be dwi wedi bod yn gweld, ond dwi fel yn meddwl, sut dwi'n mynd i perfformio hyn. Dwi'n really gael lot o ysbrydoliaeth wrth fynd i weld pobl eraill yn perfformio. A yn anffodus, ddim really di gweld lot o hynna. Mae'n reit drist bod fi ddim di gallu kind of gafel ar hwnna. Ond yr ail kind of prif source o ysbrydoliaeth ydy natur. Dwi wrth y modd efo fel, os dwi'n fel fyny mynydd neu trwy coedwig neu rhywbeth, dwi jyst yn meddwl mae'n amhosib peidio kind of cymryd rhywbeth ohono fo. Felly dwi'n hoffi darllen lot o farddoniaeth sydd wedi cael ei ysbrydoli gan natur, a wedyn dwi'n cael ysbrydoliaeth fel second-hand ysbrydoliaeth. Mae'n mor ddiddorol, achos ti erbyn hyn yn byw yn Llundain wrth gwrs, a yn ystod y cyfnod clo wrth gwrs, byddwn ni ddim yn cael llythrennol mynd i unrhyw le. So sut o ti'n ffeindio hwnna, gan bod ti yn mwynhau bod yn byd natur gymaint? Sut o ti'n ffeindio bod mewn dinas am mor hir?
Wel fel arfer sy'n ni kind of rhwng daile, sy'n ni rhwng Cymru a Llundain, a wedyn efo fel y rheola, o'n i ddim yn gallu mynd yn siarad, ac o'n i fel, dwi'n methu allan ar lot o ben i'n teimlo dwi really angen kind of mynd i Gymru a gael fel yr recharge yna o fel gweld mynyddoedd, gweld gwyrdd ni. So nes i ffeindio hwn really anodd. So dyna pam ma'n fel chydig bach o ddim lot o ysbrydoliaeth yn fyna, so bydd rhaid i fi gael o fel darllen trwy llygad rhywun arall sydd gweld o, ond diolch byth, dwi wedi gallu dianc yna, a dwi yn Aberystwyth ar y funud. Dwi gael chydig o coed a gwair a ballu draw fy A'r môr, a'r gwynt yna i gyd, a'r prom lyflu yn Aberystwyth. Sy'n lle gwell i fod weithio yn Aberystwyth. Hannah, ti hefyd yn Llundain, ag wyt ti? So, wyt ti yn cael yr awen o busyness y ddinas a pa mor brysur yw popeth yna? Wel, fi wedi gweld dros y cyfnod cron yn bennaf sgwennu amdano be fi'n perthnasu gyda. Fi ddim yn dda gyda siarad gyda teimladau fi pan fi angen, a fi'n teimlo fel mae cyddoriaeth erioed i bod yn ffordd i fi jyst rhoi hwnna o fewn bocs bach a wedyn anghofio amdano fe. Felly fi o hyd jyst i wneud gyda teimladau pethau ffordd ond fi'n gweld nawr bod ni wedi bod yn y cyfnod ryfedd yma mor hir bod fi dechrau colli be fi'n mynd i sgwennu am heddi, os allai sgwennu am yr un peth, a ti fi'n mynd i fath o loop gyda fe, ond mae'n ffordd o'n i wedi teimlo hefyd, achos bod fi ddim yn mynd i weld ffrindiau neu gallu sgwennu am bechgyn fel ni arfer pan ni lot yn iau, oedd e'n gorfod i fi sgwennu am pethau beth i fi'n teimlo a mynd delve a little deeper. Fi'n siŵr bod hwnna yn her weithiau, yn dywe, a mae fe'n neis cael dy herio weithiau, mae pawb angen bach o her. Ti di ffeindio newid y trywydd yma, ti di ffeindio fe'n heriol neu ti di ffeindio fe'n haws falle? Am y tro cyntaf, lot yn rwyddach, ers bod fi wedi newid y cerddoriaeth yma, bod fi'n neud y cerddoriaeth fi eriod wedi eisiau wneud, byddai doedd ddim rhywun arall gofod cynhyrchu'r cerddoriaeth i fi, a bod fi lot mwy o fath o control dros beth fi'n sgwennu a cynhyrchu. Am y tro cyntaf, fi'n mynd i sesiwn nawr, fi'n meddwl, mae'n rwydd. Mae'n lot rwyddach i sgwennu can. Fi'n mwynhau am mwy nag o'n i o blaen sydd yn gret, ond fi yn dysgu mlaen i fod nôl yn ei gigiau byw eto, achos ti yn colli ar ôl cyfnod hir o jyst sgwennu ben dy hunan, ti dechrau meddwl, ydy hwn yn dda? Ydy fi'n gysgraffu amser fydd hyn? Dyle fi parhau gyda'r sain yma yn y newid? Felly, mae pethau fel sioe byw a gallu rhyddhau cerddoriaeth mor bwysig, achos mae fe'n cyrraedd pwynt ble ti'n sgwennu eisiau gymaint o cyneuon, mae fel bod ti just yn stuck mewn y fath o cad, so fe angen cael ymlaen a gallu sgwennu mwy o hwnna yn greadigol. A I suppose gyda pethau'n ail-agor nawr, mae'n gyfnod eitha cyffroes i'n diwylliant ni, nag yw yn myd cerddoriaeth. Bach yn nerve-wracking hefyd, achos mae dal Covid o gwmpas, ond Elen, wyt ti'n edrych mlaen i berfformio'n fyw eto? Ynddo. Dwi'n mynd i gorfod kind of isio fy hyn i fewn iddo fo, achos o'n i'n chwarae ar gyfer band rwy'n arall chydig o wythnosau yn ôl, a dyna oedd gig gyntaf fi o flaen cynulleidfa. O'n i'n chwarae clarinet, a oedd dwylo fi dechrau crynu ac o'n i fel, oh my god, mae hwn really anodd. A o'n i ddim yn cofio teimlo fel nerves gymaint a hynna o'r blaen, ond dwi'n meddwl achos mae'n gymaint amser wedi bod, dwi'n really allan o practice. Felly dwi'n really edrych ymlaen, ond dwi hefyd fel, gobeithio dwi'n mynd i wneud perfformiad iawn, gobeithio bydde fi ddim yn fel really ofyn, probably bydde fi. Ond dwi yn really, nes i anghofio faint o'n i'n really hoffi bod ar lwyfan tan tafwyl blwyddyn yma. O'n i ddim really fel bod ar llwyfan, a fel syth oedd fi
a band fi yn chwarae, oedd fel y teimlad yma di fel just ton, di fel golchi dros dy fi o fel just hapusrwydd. A ti'n anghofio faint ti'n really joio rhywbeth. So dyna dwi'n really edrych ymlaen i just fel faint dwi'n mwynhau fo. Ar ôl fi dod dros y nerves, Fi'n meddwl, fi suppose mae hwnna'r un peth ar gyfer pynta hefyd, rhywun sy'n mynd i wylio gigs, achos fi'n nervous i fynd nôl mewn i falle crowd a gwylio cerddoriaeth byw eto, ond hefyd fi'n credu fel ti'n sôn am y ton yna o just fwynhad o gwylio cerddoriaeth byw eto. Fi'n meddwl wneud hwnna sort of cymryd dros y nerfusrwydd falle, achos gwylio chi yn perfformio ar y rhaglen nathon ni ffilmio yn Llanybydder yn really cyffroes ac oedd e jyst yn dimlad hyfryd jyst clywed cerddoriaeth byw unwaith yn rhagor. So nawn ni sôn bach am y rhaglen. So rhaglen arbennig iawn sydd yn mynd allan ar Athrec, fel o'n i'n sôn, ar nos Wener, wythnos Eisteddfod. A nathon ni ffilmio'r rhaglen yma yn waros yr Eisteddfod, yn Llanybydder. Oedden ni gyd bach yn stryglo i ffindo'r lle, a nathon ni gyd droi lan ar amser yn do. Da iawn ni. A lle hyfryd, Llanybydder, lle just mor lyflu ar waros anhygoel o enfawr yma, gyda just stwff Eisteddfod o'n cwmpas ni gyd. A o'n i'n ffindo fe bach, fi'n gwybod amdano chi'ch dwy, o'n i'n ffindo fe bach yn nostalgic, fel gweld rhannau o'r maes eto. O'n i'n fel, fi'n really colli Eisteddfod. Nes i hollol gael hwnna hefyd. O'n i fel, maes B, Eisteddfod. A fel, dwi'n cofio gweld hwn yn fel 2012 neu bethag. Do. A wedyn, wrth gwrs, oedd y set just yn anhygoel nag oedd e gyda fel y goliadau amazing. A wedyn, oedd chi, y Fallow ti yn perfformio, a wedyn Hannah Lily gyda dy band di, a wedyn oedd Adwaith, a oedd Edith a Asha Jane yn perfformio, a hefyd ni wedi cael darn arbennig wedi recordio gan Gwen Morgan a Cassie Wyn. So mae'r rhaglen hunan yn mynd i fod yn wych, a fi'n really gobeithio bydd pawb sy'n gwylio hon yn mynd i wylio'r rhaglen, achos fi yn really, really excited i bawb wylio fe eto. Yn ymwedig ar ôl, ti'n meddwl sy'n gerddoriaeth gael blwyddyn mor heriol, perfformiad yn dod i stop. Hannah, be oedd y fel perfformio gyda band ti eto? Oedd e'n dimlad neis? Oedd e'n gret, achos sy'n byd quite fel perfformio yn fyw, a be bynnag gradd yw os mae fe'n gig neu recordio ar gyfer rhywbeth. Oedd e jyst yn anhygoel cael y band at ei gilydd. A i fod yn onest, clywed y cyneuon yn fyw am y tro cyntaf, felly mae'n gret. Mae'n gret bod ni gyd yn gallu gwneud rhywbeth ble ni gyd yn menywod o Gymru a ni gyd yn gallu perfformio gyda'n gilydd. Mae fe jyst yn anhygoel, mae'n great space i fod mewn, a ti eisiau teimlo pan ti fyna, ti eisiau mynd ddacyn ar, achos mae'n okay, gret. Elin, be am dy band di? Achos mae rhan fwyaf nhw yn byw yn Llundain hefyd, a be oedden nhw'n meddwl o'r stordi anhygoel yma? Oedden nhw wrth i bod, even though dyn nhw rioed bod, dyna ddim yn wir, dyn nhw rioed bod i Eisteddfod, ond actually mae un o'r rhai yna wedi bod i'r Eisteddfod. Ac oedden nhw just mor gyffroes i fod yna. Dwi'n meddwl, hyd yn oed os oeddech chi ddim yn adnabod yr props, oedden nhw just yn edrych mor impressive, fel oedden nhw wedi gwirioni, oedden nhw just wrth i bod yna. Gwych. Fel o'n i'n gweud, fi'n gobeithio bydd pobl yn gwylio'r rhaglen ac yn mwynhau, achos oedd e'n lot o hwyl i recordio fe, a oedd e'n lot o hwyl cael pawb at ei gilydd unwaith ar rhagor mewn modd saff hefyd, a clywed cerddoriaeth byw unwaith yn rhagor. So mae prosiect Merched yn Miwsig yn brosiect sydd wedi bod yn mynd nawr ers rhai blynydde. Mae e'n brosiect ar y cyd rhwng Maes B a Clwb Ifor Bach, a mae fe'n rhywbeth dyn ni gyd ar y sgwrs yma yn teimlo'n yn eitha passionate amdano, fi'n teimlo. Pa mor, Hannah, newn ni ddechrau gyda ti, pa mor bwysig wyt ti'n meddwl yw prosiectau fel Merched yn Miwsig, fel menyw sy'n creu cerddoriaeth? Maen nhw'n hanfodol, achos nes i dechrau wneud, wnaethon ni podcast cyntaf
gyda'n gilydd nôl yn mis gaeaf. A oedd e jyst pan ni wedi symud nôl i Llundain, a ni'n mynd i dosbarth pob diwrnod. Fi yw'r unig merch yn y dosbarth, o'n i llawn dynion yn cynhyrchu, a ni jyst mor fed up. Felly pan ni wedyn gallu dod i siarad amdano cerddoriaeth, a menywod mewn cerddoriaeth, oedd e jyst, mae'n jyst yn gret, mae'n jyst fel rhyw fath o safe space, ble ni jyst yn gallu trafod pethau. A mae fe mor bwysig, achos mae dyn ni siw gymaint o artistiaid benywaidd anhygoel yng Nghymru, so pam ddim dathlu nhw, achos fi sylweddoli yn enwedig ar cwrs coleg fi ble fi'n studio cynhyrchu. So mae rhaid ti gweithio 10 gwaith yn galetach fel menyw jyst i cael dy adnabyddu ar yr un lefel a dyn o fewn y dosbarth weithio fi'n teimlo. So mae'n jyst yn gret wedyn bod ni yn cael y cyfleoedd i dod at yn gilydd a cydweithio gyda'n gilydd a performo, a mae'n jyst yn gret. Ie. Ti'n sôn fan am y cwrs cynhyrchu, as in mae na push nawr yn dos ar gyfer cael mwy o 50-50 line-ups mewn gwyliau gwahanol rownd y byd i gyd. Ond mae'n teimlo fel bod y dasg o cael mwy o fenywod yn gweithio tu ôl y llen yn y byd cerddoriaeth, mae hwnna hyn yn oed yn fwy o dasg os rhywbeth. Nag yw e, achos fi'n siŵr bod ni gyd wedi bod mewn gigs lle pobl sain, maen nhw gyd gan amlaf yn ddynion, a pobl sydd yn promotio gigs, maen nhw gyd gan amlaf yn ddynion hefyd. So ti yn teimlo fel, ydy mae fe'n un peth cael y menywod yma ar y llwyfan, ond hefyd tu ôl y llen, mae'r un mor bwysig hefyd. Gyda'r gwrs di Hannah, wyt ti yn teimlo fel bod ti, yn ei gwahaniaeth falle trwy studio'r pwnc yma? Wel, gobeithio, ond fel ti'n dweud, fi'n sylweddoli gyda artistiaid sy'n, pan fi'n mynd i sesiwn yn y byd cerddoriaeth proffesiynol yn Llundain, a fi'n cydweithio a fi'n sgwennu caneuon, fe'n gret, mae fe'n ffain. Wedyn pan fi yn y dosbarth, a fel ti'n dweud, tu ôl y llen, mae jyst gwahaniaeth ble dwi jyst ddim yn normal. Fi yw'r unig merch yn y dosbarth pam. Mae merched eraill ar ochr arall blwyddyn, pam ni ddim gyd gyda'n gilydd, pam ni ddim yn cydweithio gyda'n gilydd. A mae jyst yn siom, cos fi ddim yn siŵr. Fi'n gwybod yn bersonol, es i mewn i'r cwrs coleg, jyst yn ddihyder amdano bod fi'n gallu cynhyrchu. A eisiau meddwl, fi ddim yn gallu cynhyrchu mor dda pawb arall ar y cwrs. Un peth fi wedi sylweddoli pan fi'n cydweithio gyda pobl eraill yn y coleg, ti jyst goffa cael lot mwy o hyder a jyst dal ati gyda fe. Ond mae'n rhyfedd, achos ni'n mynd sylweddoli o blaen, yn bach yn naif, ond unwaith eis i bant y coleg, fi jyst yn teimlo fel bwrw pen yn erbyn y wal, gyda jyst bod nhw ddim yn gallu cydnabod bod menywod. A yna'r thing yw, dwi ddim amdano, mae menyw yn cynhyrchu, mae fe'n special, mae fe jyst yn normal, mae jyst yn gret, mae'r un peth a dyn yn cynhyrchu, a ni jyst goffod agor herio'r conversation o amgylchau, fi'n meddwl. Yeah, definitely. Elan, yn gweld ti'n nodio lot ar hwnna. Gymaint o bethau dwi eisiau deud, achos fel, dwi'n gael y cwestiwn lot mae pobl fel, ti'n meddwl bod angen mwy o ferched mewn miwsig? Dwi'n fel, pa fath o cwestiwn? Os y ti yn dal i gofyn yda ni angen mwy o ferched, tra wyt ti'n gofyn y cwestiwn yna, yr ateb bydd oes. Ti'n gofyn, os angen mwy o hwgia mewn miwsig? Na. A da ni'n cyrraedd yr un lle efo merched, lle fel, dio ddim yn weird, lle ti'n edrych ar band a ti'n dda, female band, female artist. Na, mae angen cyrraedd y lle mae just just bands dyn nhw, just artists dyn nhw. Ond dwi'n hollol cytuno efo merched tu ôl y scene, fel does ddim lot o managers sydd yn merched, a dwi wedi clywed yr holl horror stories ma o fel dynion sydd ella ddim, ma'na fel power dynamic really dodgy efo fel merched ifanc a dynion hyn, a fel dio ddim yn safe space i merched, a fel hefyd fel ti'n dweud, mae fel sound engineers, mae'r producers yn y studios, mae fel a lot o promoters, dipyn ohonyn nhw yn ddynion, mae o'n really, mae'n treat i fi gweithio efo rwy'n fel chdi, Elan, pam ti yn sortio events, dwi'n fel, yes, ti'n siarad efo dynes, mae hyn yn amazing. A fel,
mae'n kind of trist bod o'n treat iddo fi, a fel dwi eisiau gweld mwy o genod i fewn yn fo, ond mae'n really anodd i merched mynd fewn i bod yn sound engineers a ballu fel pan mae Hannah ydy'r unig merch ar cwrs hi. Oh my gosh, mae rhaid i chdi fod yn really dewr i wneud hynna. A dwi wedi profi fel pam nes I studio cerddoriaeth, oedd lot o'r hogiau yn rhyw 2 neu 3 cam ymlaen na fi yn cynhyrchu, achos oedden nhw wedi cael ei annog i wneud technoleg cerddoriaeth pam oedden nhw'n 15 neu whatever yn ysgol, ac o'n I ddim, achos o'n i'n hogan. So mae'n mynd yn ôl mewn amser, a fel dwi'n gobeithio, mae pethau'n dechrau newid rwan, a dwi'n gobeithio efo blynyddoedd I ddod, bydd yr kind of camau nes I methu allan yn kind of bydd hynna'n wahanol I merched ifanc dyddiau yma. Ond ie, mae angen lot o merched tu nôl y scenes, a be dwi'n really credu yn grefan ydy, mae angen merched sydd fewn yn y band, dim just ar flaen y band. Achos mae hyn hefyd yn dod yn kind of o dan y patriarchy bod mae merched kind of yna I gael I sbio ar. So dyna pam maen nhw'n arwain band, dyna pam maen nhw ar y blaen, yna I fel edrych yn dda. Sydd yn really trist, mae fel dyna lle mae kind of greiddio dyna lle mae pobl yn derbyn merched, os maen nhw fel yna I fel edrych yn neis, fel lead singer, a fel ddim ar drums, a ddim ar bass, a fel, come on, mae angen gael genod yn y band, mae angen fel drummers, a fel, ti'n gwybod, mae'n wag bron gweld genod yn y band, so mae'n really bwysig I fi fel cael merched yn band fi. Mae band fi reit hafal efo hogiau a genod. Ond, mae'n mwyaf byddwch chi'n gweld genod mewn band, y mwyaf bydd merched ifanc yn meddwl, dwi'n mynd I gael gwersi drums, neu pethau fel la. A dwi'n really eisiau hynna newid. So bod o ddim just, dwi'n gweld lot o ferched yn y scene, sydd yn gantorion fel fi, a wedyn ddim lot o merched yn gerddorion yn y band. Dwi'n really licio gweld hynna yn newid. Mae'n ddiddorol bod ti'n gweud hwnna, achos mae'n really ddiddorol bod ti'n gweud hwnna, actually, achos so cyn y pandemig, pan oedden ni'n rhedeg y gweithdai yma, y gwahanol leoliadau yng Nghymru, be o'n i'n clywed gan lot o'r merched ifanc yma oedd bod nhw wastad I bod yn ofn plygio gitar nhw mewn I amp, neu just eistedd tu ôl drums, a just cael y rhyddid yna I bwrw drums, ac I wneud sŵn. Bod na wastad tendency bod rhaid I merched neu menywod fod yn dawel, creu cerddoriaeth tawel, a ddim yn cael really fel smack o drums, a fel gweiddi mewn I microphones, neu plygio electric guitar nhw mewn. Mae'r gwahaniaeth, mae'r disconnect yna, mae angen dod â fe fel hyn at ei gilydd. A dyna oedden ni eisiau wneud gyda'r gweithdai yma, yw bod ti yn cynnig y gweithdai yma I merched, a bod ti yn gallu wneud loads o sŵn, a os wyt ti'n wneud mistake, mae hwnna'n ffain, just I gario ymlaen. A gobeithio, fel ti'n gweud, Elin, bydd dim angen gweithdai fel hyn dim mwy, a bydd dim angen rhywbeth fel merched yn ei miwsig, achos, ti'n modd, bydd digon o ferched o gwmpas, a bydd na ferched yn gweithio tu ôl y llen hefyd. Ond be chi'n meddwl yr ateb? Achos mae'n un peth eistedd fan hyn a gweud, mae hwn wrong, mae hwn wrong, mae hwn wrong. Be chi'n meddwl te yw'r ateb ar gyfer hyn I gyd? Big question, big question. A fi'n gwybod os mae'na really ateb ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl, mae'r gweithdai yna yn mynd I wneud gymaint o wahaniaeth I pan maen nhw'n tyfu fyny I fod yn fel oed ni yn hyn, achos wedyn bydd merched ifanc eto yn sbio fyny ar nhw, a fel mae fel cael merched ifanc rhoi hwb mawr I merched ifanc yn gallu gwneud gymaint o wahaniaeth. Mor polite i'ch gilydd. Gwan Hannah, beth ti eisiau gweud? Sorry. O eisiau ni dweud fel, fi wastad yn meddwl nôl I beth ys ni wedi licio pan o'n i'n ysgol, achos ni'n cynhyrchu, achos mae
cerddoriaeth yn ysgol yn rhywbeth wahanol hefyd. Mae fe yn arfer i fod yn glasurol, a mae fe amgylch canu yn glasurol, neu ar y fflwt, neu ar y piano. So pan o'n i'n ifanc, fi'n meddwl oedd sy'n ni wedi caru bod gweithdau'n dod mewn i'r ysgol, bod menywod yn dod mewn o oedran ifanc, a bod ni'n dysgu merched a bechgyn o oedran ifanc, get rid of the gender stereotypes, achos mae fe'n bodoli o amgylch cyfrifiaduron. Gen i cael merched a bechgyn mewn i dysgu am cyfrifiaduron a codo a pethau i wneud gyda hwnna a sut i iwsio rhywbeth fel logic. Achos mae cynhyrchu ddim jyst yn creu synau, mae fe'n ei gyda ffiseg a mathemateg, mae lot o pethau eraill yn mynd mewn i hwnna, mae fe'n grit, mae fe'n rhan o addysg, a wedyn ti'n meddwl amdano, just agor y drws na a cymryd bant y stereotype fi yn sicr di tyfu fyny gyda bod bachgen yn chwarae pêl-drod a bod merch yn chwarae hoci neu bod merch yn canu yn y côr a mae bachgen ddim fod acto. Mae rhaid ni cael gwared nhw gyd, dim jyst yn cerddoriaeth ar draws popeth. A fi yn edrych ar chwarae bach fi'n tyfu lan a mae hi gyda'r y we. Mae hi yn gallu edrych ar be bynnag mae'n moyn. Mae hi gweld merch yn chwarae mewn band neu bechgyn yn ei colir, a fi'n meddwl bod hwnna'n gret, mae fe'n symud yn y step cywir i just agor y drws ble mae jyst goffa dechrau oedran really ifanc yn anffodus, ond rhaid i fe, achos na pryd mae fe'n dechrau ble ti'n meddwl bod ti fod ffit o mewn i bocs penodol, a fi wedi sylweddoli the damage is done too late pan fi'n coleg, a fi yw'r unig merch yn cynhyrchu, cos fi'n sicr bod loads o merch yn probably moyn wneud pethau ffordd nhw, ddim yn gwybod sut i, ble mae agoriad y drws i nhw, really. Yn union, fel, os ti'n dechrau o'r dechrau, dydy'r kind of y self-doubt heb di gael ei greu, dydy ti ddim cam yn ôl, a wedyn mae'n anoddach mynd i fewn iddo fo wedyn. Mae fel, os da ni'n dechrau efo merched ifanc, fel y gweithdau yma, mae yna masif o gwahaniaeth yn mynd i fod fel nes yr ffordd. Felly, hollol cytuno efo hynna. Ond dwi'n meddwl mae yna lot o atebion gwahanol. Dwi'n meddwl mae yna lot o ferched sydd yn ganol neu cerddoriaeth sydd yn cael amser caled, a mae angen support system o ferched yn just annog ei gilydd. Dwi wedi profi yr un peth, fel, mae rhywun di fel sbio arno fi a ddim yn coelio bod fi'n gallu plygio gitar fi fewn, neu rhywbeth. A wedyn mae rhywun arall yn mynd, fi hefyd. A mae just fel, dwi'n yn gwybod, mae rhywbeth fel yn gallu gwneud gwahaniaeth yn lle bod fel merched yn stryglo ar ben ei hun, bod fel pawb yn gallu helpu gilydd, a mae hynna'n rhoid hyder. A dwi'n meddwl rhoid hyder a annog pobl eraill yn gallu gwneud gwahaniaeth mawr. A dwi'n meddwl mae fel, os ti di cyrraedd kind of yr oed yma blynyddoedd mewn yn y sîn gerddoriaeth, ti di pigo fyny chydig o bethau ar y ffordd, a dwi'n meddwl mae o'n yn lle ni i kind of helpu pobl eraill, a fel mae gynno ni fel probably tips a pethau erbyn hyn i sut i wneud pethau'n haws, achos da ni di gorau mynd trwy fo yn hynny. Mae'n ffynnu bod ti'n sôn am hwnna, achos fi'n meddwl nôl i fel, nes i ddechrau off yn y sîn gerddoriaeth yn DJ-o, a gymaint o weithiau, o'n i'n cael technicians yn dod lan at fi, o bod fel, so whose girlfriend are you then? A ti'n gwybod, mae hwnna ti'n clywed a mae'n sort of tanio rhywbeth ti fewn i ti hefyd, bod ti'n fel, fi ddim really eisiau neb arall fynd trwy, a ti'n gwybod, mae hwnna'n very mild i gymharu gyda be mae lot o fenywod eraill wedi bod trwyddo yn y sîn yma. So, mae hwnna bach, mae'n like a funny thing, o fel, rhywun yn meddwl bod fi'n, ond mae yn sort of tanio rhywbeth ti fewn i ti, bod ti'n fel, fi really moyn newid thought process ti, o bod ti di meddwl, fi'n mynd i weid y geiriau yma nawr mas o ceg fi, a mae'n mynd i fod yn okay gweud y geiriau yna, achos dyw e ddim yn okay i just assume bod merch yna just er mwyn pleser dyn. Mae hi yna i weithio, mae hi yna i wneud swydd, a fi'n credu fel nawr bod fi bach yn hŷn a bod fi'n gweithio yn y sîn a bod fi'n gweithio gyda lot o artistiaid newydd, fi'n credu mae galw pethau mas nawr, mae gen i lot fwy o hyder i wneud hwnna. Os fi'n clywed rhywbeth, a dyw ddim yn ystyn iawn gyda fi, fi'n gwybod nawr, fi gallu galw hwnna mas, a os dyn nhw ddim yn hoffi fe,
wedyn, I can rest easy, achos fi'n afal, wel, o leia ti nawr yn gwybod bod hwnna'n wrong, a falle bod ti bach yn annoyed, ond bys y well gen i bod ti'n annoyed gyda fi. Yn union. Ti'n gwybod, y person yna'n gorfod cario ymlaen a fel yn meddwl bod gweud pethau fel yna'n okay. Ie, mae'r rhaid gael y pobl allan, achos, dio ddim yn iawn. A fel oeddech chdi'n dweud pam ti'n ifanc, ti'n really sylwi beth sy'n iawn, beth sy'n ddim yn iawn. Na. Ti'n derbyn pethau sydd di pobl ddim di gael eu galw allan, tan ti'n dod yn ôl blynyddoedd wedyn, yn hun, ac yn Fwy fwy. doeth! Falle ddim mor doeth â hynny, ond fi'n licio meddwl bod fi'n eitha doeth. So, os da ni'n edrych ar y sîn yma te yng Nghymru, a mae pethau yn newid drwy'r amser, fel ni wedi gweld gyda Covid, mae'r sîn wedi cael ei tipio ar ei ben. Ond fi'n yn teimlo fel wrth edrych nôl dros y flwyddyn yma, y menywod sy'n amazing yma, sydd fel chi'ch dwy sydd bod yn creu, dal i fod yn creu, dal i fod yn gigio, dal i fod yn trio cael stwff chi allan yna a wneud bywydau fel fi yn well, trio wneud bywydau bach ni'n well trwy rhannu eich cerddoriaeth chi. Beth ych chi moyn gweld yn newid o fewn y sîn yma yng Nghymru, os o beth chi'n teimlo mae rhywbeth angen newid falle? Eto, bit of a loaded question. Fi'n meddwl jyst bod ni'n parhau, ti'n edrych ar prosiectau fel hyn, ti'n edrych ar photo project, ti'n edrych ar gorwelion. Fi'n gwybod bod rhan o'r prosiect yna wedi helpu fi fel artist o gymaint i cael cyfleon i gigio oedran ifanc, i wneud mistakes, i wneud pethau'n iawn a gweithio mas pwy fi fel artist. A fi wedi cael y cyfle achos fi'n dod o Gymru. So jyst bod ni'n parhau a adeiladu a creu mwy o prosiectau a mwy o cyfleon i artistiaid ifanc. A hefyd yn mynd i dweud am menywod sy'n moyn cynhyrchu a moyn neud pethau sy'n yn wahanol. Mae fe'n ffain i neud mistakes, mae'n ffain i cael pethau'n wrong, a fi'n gwybod o bod yn coleg fi trwy'r amser, wish fi ddim gofyn hwnna, wish fi ddim dweud hwnna, neu bod nhw'n meddwl, a ti'n bit, na, fi fy'n ei ddysgu, fi'n talu i fod yn y coleg, a fi moyn, mae'n iawn i neud mistakes, a mae'n iawn i mae'n good i fod yn hyderus hefyd yn eich hunan, achos chi'n bod trwy'n mynd i gwella. So just adeiladu'r hyder yna mewn menywod ifanc trwy agor prosiectau lan sydd jyst yn helpu nhw i fod yn rhan o cyddoriaeth. Achos mae cyddoriaeth yn rhan masif o pwy ni fel Cymru, Eisteddfod. Mae pawb yn tyfu lan yn gwybod beth yw'r Eisteddfod neu cysadlu yn Eisteddfod, a just rhyw fath o parhad o hwnna, pobl sy'n moyn bod yn fwy greadigol neu creu cyddoriaeth. Mae'n bwyd really da, actually. Elin, be am ti? Be ti'n meddwl sy'n angen falle newid? Wel, dwi'n meddwl fel y kind of equality, gender equality, well, bob dim dyn ni bod yn siarad am, basically. Ond dwi'n meddwl fel, so ni wrth y modd yn gweld mwy o'r prosiect yma, achos dwi'n meddwl dyna beth sydd actually yn creu newid gorau, ydy fel grants ma sydd yn helpu merched, a fel gorwelion, fel ma nhw di bod yn amazing yn helpu merched, a fel merched ma Miwsig, mae hwnna di bod yn absolutely anhygoel. Mae just fel hyd yn oed yr gweithdau i un ochr, mae'r zine yn really, yn just yn hwb mawr fel gweld, merched yn bod yn badasses, yes, dwi eisiau gweld mwy o hyn. Dwi'n meddwl, mae'n llwyth o merched y gwmpas yn gwneud peth really cool, a dwi'n meddwl bys o fo'n amazing ffeindio ffordd o arddangos hyn, achos dwi'n meddwl pam ti'n gweld pobl yn gwneud pethau, ti'n dechrau credu, dwi'n gallu gwneud hyn hefyd. A wedyn, bydd o hefyd yn agor cymuned allan i merched gweithio efo gilydd, a bydd newidiadau mawr yn gallu digwydd. Ond, dwi'n meddwl, mae yna dipyn o bethau yn gallu newid, dwi'n gweld pethau really cyffroes yn digwydd ar funud, a da ni'n mynd i'r cyfeiriad iawn, definitely. Just cario ymlaen i fynd. A so ni'n licio gweld ffordd o creu cymuned o ferched, chos di Cymru ddim hyn o fawr, so dwi'n meddwl bys yn fo'n hawdd cael pawb at ei gilydd i helpu gilydd mewn ffordd, achos mae pawb yn
dwi wedi gael fel cymuned rili dda yn De-Dwyrain Llundain, lle mae merched i gyd yn connected. A da ni efo grŵp o cynhyrchwyr benywaidd, a da ni gyd yn fel gofyn y cwestiynau yna, fel oeddech chdi hana yn fel ddim yn siŵr gofyn yn yr prifysgol. So be da ni'n neud ydy, da ni rhy ofn i gofyn, so nawn ni fynd at grŵp merched ni, a nawn ni gofyn, os yw rhywun i grŵp os ydyn ni hyn, a mae'n safe space, da ni'n ddim yn ofn gofyn pethau, a mae'n amazing, a mae pawb efo fel tips anhygoel, a fel, mae jyst yn teimlo'n mor saff. A ti'n cael gymaint o hyder allan ohono fo, achos fel mae pawb efo problemau, a maen nhw'n dod â problemau at y merched yma, a mae rhywun yn gallu helpu nhw, a mae'n wych. Safon gret gweld rhywbeth fel yng Nghymru, dwi'n meddwl. Dwi'n gwybod be fysa fo, ond Y prosiect newydd yr tair ohono ni. Yeah, break cymuned o menywod and then take over the world. So be, fi cedi ar y nod yn yna, ni wnaeth ar y sgwrs i ben, achos allai'n meddwl am rhywbeth gwell i ddod ar y sgwrs i ddiwedd. Diolch o galon i'r ddwy ohonoch chi am siarad mor onest ac am siarad mor hyfryd am eich meysydd gwahanol chi. Mae wastad y bleser cael sgwrs gyda'r ddwy ohonoch chi. Allen ni barhau sgwrsio gyda chi am oriau maith ddod, ond yn anffodus, mae'n amser, mae'n slot bach niw wedi dod i ben. I bawb sy'n gwylio hwn heno, please, newch chi diwnio mewn i rhaglen Maes B Merched yn Gwneud Miwsig ar nos Wener, Eisteddfod ar S4C am 9:30 wedi 9, rhowch yn eich calendars chi nawr. Ni methu aros i chi wylio'r rhaglen. Dyn ni wedi creu, mae'r menywod, dyma'r 2 o fenywod anhygoel sydd ar y rhaglen. Mae fe'n treat fi'n addo i chi. Elin, Hannah, diolch yn fawr iawn i'r ddwy ohonoch chi am eich amser chi. diolch fawr iawn. Ta-da! Ta-da!